Assalamualaikum. Oke, geng. Jujur, Jap. Pernah tak korang dengar ayat macam ni? Budak-budak sekarang pelik lah, lain macam. Gen Z ni manja, fragile, cepat sentap. Semua benda nak viral. Bercakap pun pelik. Campur Melayu, English, Korea. Lalu terus letak emoji lagi. Gila estetik. Makan pun tunggu lighting. Lawa baru mau makan. Ya, betul. Jadi, sekarang kita akan kupas topik berkaitan dengan Gen Z. Okey, untuk topik yang pertama ni, kita akan bahas satu persatu. Macam topik yang saya ingin ketengahkan iaitu Gen Z ni dorang terlampau addicted dengan telefon. Seolah-olah telefon tu nyawa dorang. Macam yang kita tahu, Gen Z ni dorang tidak boleh tinggal telefon. Pergi mana-mana mesti bawa telefon. Dorang boleh tinggal dompet tapi bukan dengan telefon. Ya. Tapi bukan tu je. Kalau Gen Z sekarang kan kalau mau makan pun mesti gambar loh. Apalagi kalau macam estetik, ndak estetik. Benda yang macam begitu pun dianggap estetik. Betul. Mau kasih cantik-cantik, show off gitu. Tapi kadang-kadang itu cara kita kasih tunjuk emosi kita. Kita cari warna yang tenang, ruang yang selesa, benda yang kecil buat kita rasa macam happy gitu. Kan? Betul. Tapi ya kita pun Gen Z banget. Ya, Gen Z. Saya pun kalau saya ambil gambar, saya perlukan estetik untuk menunjukkan itulah diri kita kan. Post di sosmed. Betul. Jadi kami pun suka estetik lah. Depends dengan orang diri sendiri itu. Ya, Sebab betul. hidup kita sudahlah cukup serabut. Biarlah ada benda yang sedap dipandang. Ya, tapi dalam masa yang sama kita juga perlu sedarkan macam Gen Z sekarang ni ada juga yang memanfaatkan macam telefon tu kan, dorang memanfaatkan macam dorang cari sumber informasi begitu. Macam tapi janganlah kita leka sampai telefon yang kena kawal kita, bukan kita yang kawal telefon. Apa kata kita dengar dengan kita punya kita tanya soalan dengan kita punya rakan-rakan yang lain. ya. Okay. Apa pendapat kamu? Ya, betul. Hi everyone, I'm Cassandra and I'm from Faculty of Business, Economy and Accountancy. And yes, I'm one of the Gen Z also. So for the question, as a Gen Z yourself, what do you think Gen Z in general? Secara jujurnya, I think Gen Z is one of the most interesting generation out there. Walaupun orang selalu cakap kita ni pelik kan, sebab cara kita berfikir, cara kita express diri ni tidak macam generasi dulu lah. Tapi sebenarnya, I rasa kita ni bukan pelik. Kita just different, and that difference scare or confuse some people. Gen Z ni kita membesar dalam dunia yang sangat cepat berubah sebab with teknologi, social media, even pandemic tu, semua tu dia bagi impact yang besar pada cara kita pandang dunia. So, kita sangat exposed dari benda-benda global sampailah ke isu peribadi. So, it's no surprise that we Gen Z, we see things differently from generasi dulu. But yang I kagum dengan Gen Z ni, we sangat aware, kita sangat terbuka pasal mental health, equality and even environment change. Kita tak malu nak bersuara, walaupun kadang-kadang suara tu datang dari TikTok je. Tapi at least kita guna platform yang kita ada untuk spread awareness. And another thing is, kita sangat kreatif. Macam tengok je lah konten yang ada di TikTok tu yang kami buat tu, ada yang sangat lucu, ada yang deep, ada yang artistik kan, sampai yang random pun boleh viral. Tapi semua tu datang dari satu tempat, keinginan untuk express, untuk connect dan untuk buat impact, walaupun benda tu kecil je. Tapi I admit, being a Gen Z is not always perfect or easy lah. Kita juga struggle dengan overthinking, burnout and even rasa lost dengan masa depan. Especially bila semua benda ni rasa macam kita kena cepat, kita kena perfect, kena jadi sesuatu. Tapi dalam semua tu kita tetap mencuba dan kita tetap sokong satu sama lain. So pelik ke Gen Z? Maybe, but I rasa pelik tu bukan satu benda yang negatif lah. It is what makes us stand out. Kita pelik dengan purpose, kita pelik sebab kita tak takut jadi diri sendiri. So to me, Gen Z is bold, expressive and even evolving. And I think that's something to be proud of. That is all from me. Thank you. Bye-bye. Hey guys, welcome back
dengan kami. Sekarang kita akan beralih kepada segmen kedua, iaitu kenapa macam tu. So berbalik kepada segmen pertama tadi, kedua rakan kita tadi telah membincangkan tentang apa ni, habit Gen Z. Ya, Yang pertama tadi betul-betul. phone Addiction addiction dan dengan juga gila estetik. So untuk segmen kedua ni kami mau kupas lah isu tu, like kenapa boleh jadi macam tu? Kenapa Gen Z ni addict dengan benda-benda macam tu? betul-betul. So saya Putri Nabiha akan Dan saya Farina. kami akan membincangkan tentang isu tersebut. Ya, betul. Okay, bagi saya lah dulu kan. Okay, saya mau kupas tentang phone addicted. Okay, actually kan, Gen Z zaman sekarang, kita boleh nampak lah, dorang sangat-sangat addict to phone. Sebab kan, ada banyak faktor. Salah satu dia, dari parents sendiri. So, parents ni, dari kecil, dorang sudah mendedahkan anak-anak dorang dengan phone. Which is, mau cakap teruk mau cakap baik nak juga baik. Tapi kalau boleh kan, janganlah. Sebab itu yang akan mempengaruhi anak-anak sampai lah dong besar. So once kau bagi sampai besar, dong akan main benda tu. Sampai besar dong akan apa nama dia tu, melekat dengan benda tu. Ya, So betul-betul. susah lah sudah kan. And then susah sudah mau kasih renggang benda tu. Tapi Lepas tu, ada satu lagi. apa Kita dia? lupa tu. Ya, ada satu lagi tu. Apa tu? Saya dengarkan Gen Z sekarang ni suka betul dengan estetik kan? Estetik betul. Ya, estetik. Kenapa ya dong suka betul estetik ni? Asal aja mau estetik. Kita tengok kan, kau buat apa tu? Alah, untuk estetik. Jadi, kenapa itu Okey. Antara dia yang saya nampak dari segi faktor dia, antara dia ialah mungkin dari segi self control lah. Dia orang rasa macam okey lah, bila dia orang dapat buat tu, dia orang rasa macam lebih boleh ikut apa yang dia orang kehendak dia orang. Kan, betul-betul. Estetik. Macam lepas tu dia orang pun rasa macam lebih kurang serabut kan. Macam zaman sekarang kan saya tengok semua pun suka apa tu satu IKEA kan. Kenapa? Sebab itu pun antara dia yang orang bilang macam estetik kan. Macam yang sebab dia lebih pada minimalis. Minimalis apa tu. So, bagi saya lah kan, even though kita bukan Gen Z kan. Ya, betul. Even though kita bukan Gen Z kan, tapi mungkin benda ni kan walaupun semua generasi ada, tapi saya nampak Gen Z lebih tekankan dengan benda-benda gitu. betul. Sebab mungkin bagi orang benda tu lebih menenangkan. Okay. Lagi satu yang mau tambah lagi. Kenapa Gen Z addict dengan phone? Ini yang paling kita tahulah. FOMO. Fear of missing out. Dorang sangat-sangat FOMO. Dorang dah mau ketinggalan. Sebab bagi dorang, kalau dorang ketinggalan, dorang macam terlalu jauh ketinggalan. Apa-apa pun dorang tak tahu. Kan. Sebab Gen Z sekarang semua benda pun dorang mau tahu. Apa yang tengah trend. Kan, itu tu. For example, contoh dari segi pemakaian kah, begitu kah. Sekarang kan Gen Z dorang minat K-pop. Sumpah dorang minat K-pop. So, dari platform. Betul-betul. Contohnya dari media sosial seperti TikTok begitu kan. Dari sana dong tengok-tengok benda begitu. So, dorang sangat-sangat FOMO. Begitu. Sedangkan kita ni, entahlah, mungkin sebab kita ni kan Gen Y kan. Ya, betul-betul. Betul. Okay. Okay guys, sekarang ni kita akan beralih kepada segmen yang ketiga. Tapi sebelum tu, mari kita tengok video-video tentang pendapat orang tentang Gen Z. Kita pun mau tahu juga apa pendapat orang kan? Ya, betul. Jom kita tengok. Okay guys, sekarang ni saya bersama dengan, siapa nama anda? Hai, saya Asnadia. Okay, so kita mau tanyalah pendapat daripada Asnadia. So, apa pendapat Nadia tentang Gen Z? Okay, dari pendapat saya sendiri, Gen Z budak-budak yang kurang adab. Kenapa? Nadia berpendapat mereka ni kurang beradab? Mungkin sebab
terlalu banyak trend, FOMO, whatever. So budak-budak terlalu terpengaruh. Okay, dia dah sama dengan generasi yang sebelum-sebelum ni lebih beradab, lebih berakhlak mulia gitu. So that's why banyak isu-isu ya sosial yang perlu diketengahkan lah untuk budak-budak Gen Z. Itu saja dari saya. Ya, itu saja. Thank you. Hai, kembali lagi kepada kami dengan segmen yang ketiga, iaitu kenapa Gen Z tu pelik. Tapi sebenarnya tidak pun. Begitu. Okey, seterusnya kita akan kupas. Okey, Nira, teruskan. Bagi saya Gen Z ni tak pelik bah. Oh ya. Sebenarnya bukan memelenting lah, bukan memelenting lah. Betulkah Gen Z ni pelik? Bagi saya tak. Tapi mari jujur sekejap. Gen Z ni sebenarnya tak lah pelik sangat. Tapi kita ni kadang-kadang terover. Dan jadi kita layan emosi kita. Contohlah, asal banyak assignment, sikit-sikit post story terus cakap I'm burnt out, terus letak lagu-lagu lagi dengan lirik-lirik dia yang macam sedih-sedih gitu, ataupun kalau emo sikit terus buka Shopee membeli kono, padahal itu cut saja. Tidak membeli, tapi itu cut saja. Itu kita macam luahkanlah dengan kita punya emosi di sana. Nggak juga over, tapi gitulah Gen Z kan sekarang. Mungkin ada manja sikit lah. Okay, tapi bagi saya, kita punya pendapat bercanggah kali ni sebab bagi saya Gen Z ni pelik. Sebab dorang ni kan, dorang ni ada sistem tersendiri. Dorang tidak mau macam terikut dengan sistem lama. Dorang ni maukan sistem sendiri. Contohnya, dorang ada gaya sendiri. Dorang ada fashion sendiri. Macam sekarang kan dorang jadikan fashion and match tu macam dorang makan roti croissant tu pun guna sos cili. Jadi dorang macam rasa itu tu satu perbezaan dengan yang lain. Jadi dorang rasa dorang tidak pelik, dorang normal. Okey, dengan seterusnya tu dorang akan macam yang kamu cakap dekat segmen pertama tadi, dorang akan gunakan bahasa campur, Korea, Jepun, bahasa Inggeris. Dorang rasa benda tu tidak pelik. Itu untuk pendapat saya. Jadi kita bercanggah di sini. Gitu. Okey, seterusnya. Tapi kalau kita bukan mau berdebat sampai bergaduh lah. Ya, betul. Tapi kita mau bagi pencerahan sebab bukan semua orang faham struggle Gen Z ni. Ya. Sebab kita pun kadang-kadang rasa macam sebab dorang dari awal sudah didedahkan dengan teknologi. Dorang semua benda yang dorang lalui dalam hidup dorang senang je dapat. Sebab melalui teknologi, telefon, begitu. Okey, seterusnya kita akan dengar apa rakan-rakan kita akan cakap dan kembali kepada segmen yang terakhir. Hi, my name is Sherlyn Andres and I would like to give an opinion about Gen Zs as a Gen Z myself. I think Gen Zs are weird and desensitized, but this is because of the exposure to the internet that causes the lack of empathy within most generation today. The generation, they seem to view Gen Zs as a bad generation that's not improving their ways and so on. But I think that it's not as bad as everyone made them out to be. Gen Zs of today, they're still fighting the same rights as people before them, like millennials, the boomers, generation before boomers. They're still fighting the same rights as today. But because of the exposure to the internet, because of the existence of social media, people have seen the quirkiness of the weird way that they're fighting for their rights. Some of the rights that they're still fighting for today is global warming, extinction, Palestine, etc. So they're just bolder and more quirky than the previous generation in gaining the rights that they're supposed to have. And I don't think that Gen Zs are bad at all. They're weird, but not bad. And those words can coexist as a generation itself. And I think Gen Z is actually a milestone of a generation because we are
in a generation where it's solely relying on technology, so the concept of survival of the fittest doesn't fit anymore as the previous generation did. So in conclusion, I think that some may see Gen Zs as weird, as quirky, bold, or desensitized, but I think each generation was weird in their own way. They just didn't have the internet to expose all the weirdness that they had back then. But now we have, and we see how weird an individual can be, because every individual is unique in their own way. Thank you. So, hi guys, kita kembali lagi ke segmen yang keempat, iaitu segmen yang terakhir. Untuk segmen ni kami mau bagi sedikit tips lah, like macam mana kita mau overcome fun addicted and so on. So, untuk saya lah kan, macam mana kita mau overcome daripada perkara-perkara sebegitu. Sebab perkara-perkara macam yang fun addict, gila estetik ni kan, dia buat kita macam kurang mengeksplor di dunia luar, to nature. So bagi saya, tips dia, Gen Z ni perlu memperbanyakkan buat aktiviti-aktiviti luar lah. Contoh macam pergi hiking kah. Betul-betul. Sebab tu kan lebih better. Kita hendaklah kita terperuk daripada main telefon je. Lepas tu di tempat yang sama baring 24 jam dia buat kerja. Kenapa kamu dapat begitu? So lebih baik kita keluar, explore dunia luar. Banyak juga yang kita dapat. Tidak juga fikiran kita tu terpencil situ-situ je. Terbuka juga kan kalau kita nampak luar dunia begitu. So kalau macam kamu? Betul. Kalau macam saya lebih bagi tips ni saya akan cakap jaga keseimbangan dalam menggunakan telefon. Macam kita ni kan, kita tidak salah ikut trend, sebab semakin canggihnya dunia luar tu semakin banyak trend. Tapi kita tidak salah untuk ikut, tapi jangan sampai hilang diri. Maksudnya online tu memang penting, tapi offline pun perlu. Macam kita perlu rehatkan diri daripada dunia sosial media begitu. Macam kita perlu ada masa untuk bagi diri kita ni berehat daripada dunia-dunia yang macam tren-tren luar begitu. Betul. Begitu dari saya. Macam kamu? Kalau bagi saya, setiap kita ni mungkin ada perangai nampak pelik, tapi setiap orang mungkin ada cara dia sendiri kan. Jadi kita boleh ubah persepsi itu bukan dengan menipu diri, tapi dengan buktikan kita sedang belajar, sedang matang dan sedang berkembang. Tidak apalah kalau kita buat salah. Dan kalau ada orang judge kita, jadi tidak apalah tu. Betul-betul. Kalau saya pula, saya rasa antara tips yang saya boleh bagi ialah Gen Z ni ialah generasi yang memang kalau generasi lain memang orang bilang questionable lah sikit kan. Tapi saya rasa generasi lain pun ada aja. Cuma dia lebih ketara sebab kita act out kan benda tu. Jadi saya rasa itulah kamu macam yang apa yang lain-lain cakap, kamu kena lebih pada, kalau yang zaman sekarang orang lebih guna macam touch grass lah kan, touch some grass lah. Begitulah. And then mungkin just be more active lah, jangan terlampau tu. Tapi kan Gen Z ni sebenarnya fun juga. Betul-betul. Macam lagi salah Gen Z kah Gen Y kah. Kalau macam kita Gen Z kan Dorang kan lebih kepada macam apa yang trend, apa yang terkini. Itu pula kita lebih kepada yang Macam ada imposter ni. Jadi asalkan kau sedar, kau tak pelik, kita cuma manusia. Jadilah diri sendiri. Hanyalah manusia. Ya, manusia. Itu saja. Okay. Sekian daripada kami. Bye.